Kalau radang di paru-paru itu ibaratnya itu radang luka gitu ya. Dengan ini akan sembuh ntar. Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Ya, pada kesempatan siang hari ini saya ingin membuat obat untuk radang paru-paru ya. Dan obat ini sangat manjur ya. Bahan-bahan untuk membuat obat itu ya, yang pertama itu jahe ya, karena jahe itu sudah terbukti ya, sangat ampuh dan mempunyai mengandung antioksidan ya. Yang kedua itu jeruk lemon ya, jeruk lemon. Terus madu hitam, terus madu ya, madu. Ini bahan-bahan yang akan dibuat untuk membuat ramuan atau obat radang paru-paru asma. Yang pertama kita kupas dulu jahenya, kita bersihkan ya. Kita kupas sampai bersih. Dede Jasmine tuh, Dede Jasmine pengen ikut lihat itu katanya. Hai. Oke, setelah dicuci bersih, dikupas dan dicuci bersih ya. Yang pertama kita lakukan adalah parut ya. Kita parut jahenya dengan parutan jahe ya. Ini buat parut apa namanya itu? Buat parut apa namanya? Keju biasanya mah. Parut keju juga bisa. Pergunakan parut apa aja lah, yang penting ada parut. Oke lah, sesudah itu kita bersihkan ya. Kita bersihkan parutnya ya. Setelah diparut bersih ya, terus jahe tersebut kita remas ya. Tangannya bersih. Tangannya bersih ya, sitaan dulu. Tangan. Remas ya. Terus kita peras ya. Nah, ini keluar air jahenya ya, kita peras ya sampai keluar. Ini sari jahenya nih, yang mengandung antioksidan, mengandung apa namanya itu antibiotik ya, bagus untuk tubuh, bisa mengobati kalau radang di dalam paru-paru itu ya, biar menghangatkan. Kalau radang di paru-paru itu ibaratnya itu radang luka gitu ya, dengan ini akan sembuh ntar. Insya Allah. Coba diperas lagi yang itu. Jadinya segini, dari 135 gram. Jadi jenis sedikit. Ramuan ini nggak usah nggak usah dicampur dengan air. Jadi murni dari jahe yang murni. Ya, selanjutnya kita rebus ya. Kita rebus ya, air jahe tersebut. Ya, apinya api kecil aja. Kita udak-udak ya. Apinya api kecil aja. Kita udak-udak. Ya, kita rebus ya. Kita rebus, kita terus diudak-udak terus. Oke, sudah air matang ya, sekitar berapa menit, jangan terlalu lama ya, bentar saja ya. Kira-kira sudah matang saja itu jahenya ya, kita masukin ke gelas ya.
kita masukkan ke gelas. Terus sampai sayang ya, karena ini obat nih ya. Setelah itu ya kita kasih jeruk nipis, jeruk lemon ya, jeruk lemon kita peras ya. Biar terus peras lagi sedikit lagi. Dahak di dalam paru-paru ini akan dikeluarkan ya. Akan digurah ya. Akan keluar semua dengan ramuan ini. Udah cukup ya. Terus dikasih madu itu 2 sendok ya. 2 sendok. Terus kasih madu hitamnya 3 sendok. Terus 3 sendok. Sekali lagi ya. Udah kita diaduk ya. Udah. Dan untuk minuman ini, cara mengobatinya, cara menggunakan obat ini ya. Kita minum obat ini 1 hari itu 3 kali ya. Cukup 1 sendok ya. 1 sendok ya. 1 sendok sekali minum. Ya, sekali minum itu 1 sendok. Diminum pagi, siang dan sore hari ya. 1 sendok cukup, 1 sendok ya. Cukup 1 sendok. Segini. Ya, cukup 1 sendok itu udah cukup. Ya. 1 pagi, siang dan sore hari. Ya. Dan untuk anak-anak juga bagus obat ini ya. Yang bisa untuk segala umur lah intinya gitu ya. Bisa untuk segala umur. Untuk anak-anak, dewasa gitu ya. Itu sangat bagus ya, sangat bagus sekali. Oke, terima kasih ya. Sudah menonton videonya. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Ya. Salam sehat untuk semuanya. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu.